Azul fell-awen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen akken ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Yella yiwwas yiwen le couple iqbayliyen ruḥen ar lebḥer. Wwḍen ar dinna, ssan le drap de plage, qqimen zdat yiwen le couple d irumyen, juste à côté-nsen. Le couple-nni irumyen ttqeṣṣiren, ttaḍsan. Le couple iqbayliyen xaṭi, wa iɣerreb, wa icerreq. Taqbaylit-nni tebda tessikid le couple-nni irumyen, tečča-ten kan akka s wallen. Tesla-yas i trumit-nni, tenna-yas i wergaz-is: "Mon cœur, tu vois quoi dans mes yeux?" Arumi-nni yenna-yas: "Dans tes yeux, je vois l'océan. Dans tes yeux, je vois la bonté et la beauté divine. Je vois l'amour." Taqbaylit-nni tečča-ten kan akken s wallen, tesqeḍ. Ɛad txedm-as akka i wergaz-is: "Acu tettwaliḍ deg wallen-iw a win?" Argaz-is yewhem, yessaked-itt akka, yenna-yas: "Leɛmer deg ddunit-iw i yi-d-tenna awal-agi." Yessaked-itt akka mliḥ mliḥ, yenna-yas: "Zzi kan." Yessaked-itt mliḥ ar wallen, yenna-yas: "D tirtaw." Taqsiṭ-agi wwiɣ-tt-id i wakken ad wen-d-iniɣ belli tayri gar wergaz d tmeṭṭut tella, mačči kan sewwi-yi-d lqut, neɣ keččini ruḥ ad txedmeḍ awi-d idrimen, neɣ kemmini rebbi arraw-im, neɣ keččini awi-d efk-iyi-d idrimen ad ruḥeɣ ad aɣeɣ aɣrum. Non. Tayri tella gar-awen deg uxxam. Xas ur s-tenniḍ ara ḥemmleɣ-kem, maɛlic, tu peux le dire autrement, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ akken nniḍen. Sikked tameṭṭut-ik deg wallen-is, sbeggen-as-d d acu teswa, sbeggen-as-d d acu tella la présence-ines ar ɣur-k u deg uxxam. Ama tellam deg la villa, ama tellam deg uɛecciw, kif kif. Tayri-nni yellan gar-awen, sbeggnet-tt-id gar-awen deg sin yid-wen. Axaṭer tayri mačči d awal kan, tayri d anexẓur. Ma txeẓreḍ tameṭṭut-ik s unexẓur n tayri, ad tefreḥ. U tameṭṭut ma texẓer argaz-is s unexẓur n tayri, ad yefreḥ. Mačči d tirtaw kan yellan deg tiṭ, tella tayri daɣen.